esindas meeskonna mängul ja ma usun, et nii mõnigi neist ühel päeval me näeme teda meistriliigas mängimas ka. Isakov näeb seda hästi ja see on penalti. Tuleb penalti. See on penalti ja see on esimene penalti muide sel hooajal, mis on üldse Pärnu kasuks antud ja Isakov selle välja võtab. Et on siis, kui Eiko Saari ei rahule. Kirs versus Nõmm. Kirs lööb ja lööb ära. Lööb alla nurka kindlalt vasakule ja Nõmm läheb õiges suunas, aga Robert Kirs lahendab ära ja Pärnu linnameeskond teenitult asub seda kohtumist Viljandi vastu 1-0 juhtima. Nad on olnud paremad seni ja Robert Kirs viib Pärnakat, kui 40 minutit saab kohe mängitud 1-0 juhtima. Riske ei võta siin selles olukorras Pärnakat. Ette ei ole üldse mitte kedagi jäetud, kõik mehed karistusalas. Tuleb Senderdus ja tuleb päris hästi ja tuleb sealt ära 1-1. Tuleb ära 1-1 sellest olukorrast ja see loomulikult on see Joonas Tamm, kes saab täiesti vabalt lüüa karistusala keskelt ja lööb muidugi täpselt taha risti ka, nii et ei olnud seal Tammel mingit varianti, tund aega saab mängitud, kui Viljandi tulevik viigistab mänguseisu 1-1 ja Tamme selle palli kätte. Siin mängitakse õhupalli natukene. Kirs. Hästi leiab Kirs nüüd. Ja Hansonile ette, aga Hanson kas jõuab selle palli, nii Hanson tõstab üle ja tõstab päravasse ja Hanson lööb 2-1. Henri Hanson ja viib uuesti Pärnu juhtima, saab väikese tushi sealt ka ja siiras on see Pärnu poiste rõõm. Ja nüüd lõpuks mängiti mees liini taha vabaks ja tuli sealt hea sööd ka Kirsilt ilusti ette mängitud ja Henri Hanson tõstab üle Karl-Romet Nõmme, Nõmme ei jõua sealt enam segama, nii Hanson 2-1. Nüüd kui Tamme palli mängu paneb, kas see vile tuleb ka, aga see vile tuleb nüüd ja Eiko Saar vilistab selle kohtumise lõppenuks. Pärnu võtab ülitähtsa 2-1 võit.